Awe Parlamento a trata e ley di Raad van Advies. E ta un proposicion di ley cu nos a trece pa independisa nos Raad van Advies aun mas. Desde cu mi a drenta den gobierno na 2017, ya comienso di 2018, mi a institui un comision, Commissie Versterking Democratisch Bestel, un comision cu mester traha riba fortifica nos colegionan halto di Estado, manera Raad van Advies, manera Algemene Rekenkamer, Parlamento y Ombudsman. E comision a cuminsa cu su trabounan y riba pa loke ta trata Raad van Advies a bin cu recomendacionnan con pa independisa Raad van Advies mas. Y e ley ey awe a wordo trata den Parlamento y el a wordo acepta unanimamente door di henter Parlamento, pa cual mi ta sumamente agradecido. Algun cambio cu tin den e ley aki ta cu, por ehempel, Raad van Advies mes ta responsabel pa apunta y dus propone apunta nan miembronan, nan presidentenan. Te cu awor aki nan ta asina cu gobierno por hunga un rol den esey, pero ya cu e cambio di ley aki e ta mas casi completamente den man di Raad van Advies mes, gobierno tin djis un rol pa ehecuta locual cu nan bin cune. Y pakico nos a bin cu esaki? Pasobra ora nos a drenta den gobierno na aña 2017, cu bo por bisa, tabatin un debacle grandi, no solamente financieramente, pero tambe pa loke ta e fundeshi di nos democracia y di nos estado di derecho, nos a ripara cu, por ehempel, na Algemene Rekenkamer tabata falta miembronan den e college, den e raad, den Raad van Advies tambe tabata falta miembro. Anto kico ta pasa ora falta miembro? Por ehempel, Algemene Rekenkamer no por emiti rapport. Nan a haci un investigacion hopi intenso riba loke ta e 6 miljard cu a bay den e plan di Bo Aruba e tempo di gobierno di AVP, pero no por a saca rapport pasobra no tabatin tur miembronan nombra den loke ta Algemene Rekenkamer. Y esey ta un manera cu gobierno por manipula pa stroba su colegionan halto di Estado di funciona. Y si nos colegionan halto di Estado no funciona, nos no tin checks and balances cu nos mester. Pues nos a dicidi di cambia esey, nos kier laga Aruba cu un sistema democratico hopi firme, hopi fuerte, caminda cu tin checks and balances, tur e colegionan aki, Algemene Rekenkamer, Raad van Advies, Ombudsman y Parlamento mester por tin forsa, mester por tin capacidad pa por controla gobierno debidamente. Y asina nos como ciudadano, mañana mi sali di politica, mi por tin un consenso trankil, cuminsa cu tur ta den funcionamento y cu nan ta tene gobierno bou control y tin checks and balances. Pues awe esaki ta e prome, e siguiente ta pa bira Algemene Rekenkamer una vez nos caba cu tur e trabounan. E Ombudsman mi ta spera cu nos por ehecuta, e ley a pasa si caba, pero cu nos por implementa y cu pronto Aruba por haya su ombudsman, su defensor di pueblo, y despues ta keda Parlamento, cu aki mes na Parlamento nan ta trahando riba e concepto, riba e cambionan cu nan ta propone, pa despues nos bin cu un ley tambe. Awe, mi ta considera un dia hopi, hopi importante pa henter Aruba, naturalmente pa Raad van Advies, pasobra nan ta bira mas independiente, ta locual cu nos tabata kier, locual nan tabata kier, pero pa henter Aruba, especialmente pa democracia di Aruba.